Kaili nga bashibulimi ifwe iyi ine ya dairy twaingilamo, limo ing'ombe tashilanga ukwisa pa heat, so kulaba imiti isho tubomfya shakuchita synchronize, meaning ilya ing'ombe ukuileta pa heat pa nshita tulefwaya, ekuchita synchronize mu Chisungu. So efyo tuchita kwaliba imiti isho tubomfya kuli cedar, then kwaisa benzonet, kwaisa na alpha grandini nangu instrument, one of the two pali ifyo efyo ukwete kuti wabomfya. Like apa twabomfeshe alpha grandini. Then iyi process isenda 10 days. From day 0 we count up to day 8. Eila tufunya cedar ila tubika mulya. Think kuti bakalanga nicho fye kali ku pali pambi. Then 8th day nga twafunya tulalasa omuti umbi uyu ne nachilala ati alpha grandini. Twailasa eng'ombe. 9th day just like same time ila twarashile bulya bushiku twafunishe cedar, tufwile twarasa omuti umbi uyo tulelanda ati benzonet ni 1 mil. Ilyo twabomfeshe pa first day, nomba itwisa mukuibomfya pa last day 1 mil, meaning ubushiku bukakonkapo day 10 ng'ombe ifwile yaisa pa heat automatically. Nga tayali pa heat kunuma oku before 1 week nga tamwaimwene, but nga mwalimwene kuti mwalolela po 1 week elo mwingachita synchronize nga mulefwaya ati ise pa heat. So nga yafikeyo day 10 twisa mukupenda fya ma hours, fixed hours 52 to 56 hours ile ng'ombe ifwile yaba inseminated. Iyi ntile semen iyi basenda ku ng'ombe shaume baraisunga, but apo baisungira ni pali negative 196 degrees muli liquid nitrogen, ninshi yasungwa teti ifwe, ila bafe dormant. Then nomba nga tuleisa mukubomfya okuchita inseminate, tufwile twaichita thaw. Apo tulelanda thaw kuikafya ukuileta pali pachikabilila cha mubili icho ichasangwa pali 37 degrees, pantu epo ifwile yabombera. So tulaikafya palya mu menshi yali amenshi nayo tufwile twayapima temperature ifwile yafika pali 37 nongu kwisa fika pali 35, e last working temperatures 37, 35 to 37 epo tubombera apo pene. Nga ili nangu 35 is okay, 36 is okay, 37 is okay, it's fine, except 60 pantu yena ilesa mukubako pali 38 degrees epo tuichitira thaw, but ordinary niyo ine 37 to 35. Kai kufunya mulya muli flask tusungira, tufwile twaisa ibika mu menshi yali tukafishe ayali pali 37 degrees emo twaibika. Tufwile twarolera fye nga ni mini straw ni 15 seconds, tufwile twaifunyamo twaamba nokuibika muli gani nokuputula nokubikako sheath. Then you go straight, you don't have to waste time because kuti fyafulungana tatuposapo enshita apo awo tuchitapo fye mukwangufyanya. Nga ni medium eyo tuisa mukuchita thaw pali 20 seconds, nayo ine tekukokola immediately ilefuma mulya kuchita fye kufunyako fya menshi yala yachisangwa mulya mu thawing, kuicleana na tissue, then kuilonga muli gani kubikako sheath straight into insemination. Kaili ila mulya ikala muli liquid nitrogen, nga mwafunya mulya muli liquid nitrogen e ilya balanda ati crystallization, kufunyako liquid nitrogen first panono fye kwa kwa kwa, then into thawing water. Nga mwafunya mulya kubika muli gani, then you have to cut pamulu palya pantu balachita siu, balachita siu epa kukatinga ku factory uko bachita siu. Nga mwakatinga then ero mwabika ko sheath, but nga wabika kofi ninshi you haven't done anything. Ifyo tukatingira tufwile twa making sure palya before tatulaya mukuchita inseminate ku gani kuisa imya, so kwati tulechita inseminate yaisa pamulu mwaisa mona ati tulya tulefuma to see you see the seal coming out, meaning it's open, it's ready. Ehe, nga twaisa nomba kulya kuchita inseminate tekufika fi kufika. You notify the cow, wachita ntile waishibisha ing'ombe ati, "Oh, something is happening." You touch it, yaba aware ati, "Oh, something is happening now." Then elyo nomba you go there, waingila kulya ku rectum kufunyako manure ilya, ninshi natufwala glove ilya, veterinary glove ifikomo. Then ku raking and tying, mwafunya ntile mwafunya manure lilya. Nga mwafunya manure, then you locate, mwafwaya cervix, waikata. Nga waisanga cervix, then gun nomba kwingisha ku ntwani, ku vulva kulya. Then you go straight into the kuya straight nomba mu cervix mulye, mwakwingisha gun. Then pa last ya cervix epo tuchitira drop semen. Apa kulondolola fye bwino, ng'ombe nga yaingila mulya mu, let's say, mu crush pen nangu umo yabelela mwilishisho yakwe bati taileshupa palya, kulaba ukwikata ako kene ndelanda ati ka cervix. Then gun ilye mfuti ine tulongelemo ilya semen, yena twisa mukwingisisha kulya kunuma kubwanakashi mpaka ukuyasanga ka cervix ako kene kaba kakosakosa kwene. Nga mwakasanga kalya ekakwikata, then elo okwisapisha gun mulya mukati, palishala akapunda pa cervix, epakwingisha mpaka nga yafuma fye palya palya pene ilepelela cervix, epakushila na semen nangu twalanda ati finshi bakabaso pakushila amalume ya ng'ombe palya epo twashila. There is a new word now. Amalume e semen. Eyakusha pa Eyakusha pa mpela ya cervix, meaning ifwe ninshi natuchitako advance. That's why ibelele ati artificial, natwendelelako pantanshi ukuchila palya pashila bull. Ifyo chibanga twachita inseminate ing'ombe, kuilolela average ya 21 days kuti yaisaisa pa heat nga tayayimite, but nga yali imita ninshi tayabwelele pa heat futi kuipendela. Nomba bashimafamu ifwe kwena si apo twayambile artificial insemination, nga fyafile nsosele ukufuma mu 2008 ukufika lero, ifyo tulachita ing'ombe shilafyalwa. Elo ichafwilishako chakweba ati titwabomfya ama bull ayengi sana muchibaya, noti imo fye ilya nga mukwete bull umwe watamfya ing'ombe shonse muchibaya. Ah, ifwe mulya kuti twabomfya nga nifilya nga muli 8, titwabomfya nangu ba bull 8. Imbi twaibomfesha bull umbi otushitile, neyi umbi, na imbi umbi, na imbi umbi. Iyo ni advantage yakweba ati mukasangane omukaka ulepusana mukufumya ulya bull, limbi ula alafunya owingi, ulya alafunya owingi. Nomba fye nga mwabomfya fye bull umo mulya mwine, akwela shilya shine shonse. Again, ni chimo fye kwati muleshinguluka fye pamupene. Elo advantage, bull alashupa nga mainza kutoba chibaya, afuma ayalya nefyabene, milandu yaisa. But nga mwabomfya artificial insemination, kuli fye zi kwati tapaba nefichitika, nomutengo ulaba kwati wayangukako, ulaba kwati wayangukako. Nichife ino nshita fyaba kwati fyakosako, but takwaba ifyakosa lyonse fye kufikonka, takuli ati yo nafikosa twalekawa. Ubusuma bwa AI, teti muchite inbreed, teti mulefyalisha eng'ombe shimo shine, because mukeshiba kweba ati, oh, uyo twabomfesha apa ni uyu. Then mwayasenda umbi, nomba namwishiba neshina lyakwa ulya bull. Then mwalasenda umbi oyo mukese bomfya kuli ulya omwana owalafyalwa. Nomba ulya bull nge mwaba muchibaya, ena takeshibya ati mwana akamukwela, ninshi mwamba na inbreed. Ichi ubusuma bwa AI imbi kwaliba ati kuti mwachita improve breed. Nga mulefwaya limbi ibe pure, kuti mwachita ifyo. Nga mulefwaya muchite cross breed, mwabula Jersey mwabikamo Friesian, mwabula Friesian mwabikamo Jersey, ifyo filabomba and it works well. Tamwakasange nokweba ati yo iyi ng'ombe fileparana neyi aa, mukabomfya fye iyo mulefwaya. Nga mulefwaya kuti mwachita iya mutengo ukulu sana, it's up to you.